Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga irikufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichu baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa mootichu eltoe techo leekki roso haa'ne shinqoommo. The Promise, God's Everlasting Covenant. Maganu eo qaale, Maganuyiha hegere gondooro yaanno birxichinni yaate. Baxantino roduuwa techo leekki rosi birxichi yaannohu Abraham's Seed ወይም የአብርሃም ዘር ወይም አብርሃሚ sircho yaannoho. Tenne aana Paaster Beyyene Baraasihu ledo addi addi xa'mo kayinsayi ledo yanna adhineemmoha ikkawo. Ani Atikilti Isaayyaasi yaamameemmo. Baxantino roduuwa Maganu qixxeessino kaayyo xiinxallinanni hee'noommohu Paaster Beyyene Kanaadaho anino Wodiidi Kooriyira hee'reeti. Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa techo xiinxallo hanafankera albaanni huuccatto assi'neemmo. Paaster Beyyene ledo baalunku huucci'no. Ishshi baalankanni Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni keere heedhinoonni yeemmo'ne. Yanna gundummokkinni Magano huucci'ne techonke xiinxallo hananfeemmo. Huucci'no. Maganunkenna Annanke galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko oottonke kaayyo baalate qaalikki daafira Qullaawu Ayyaani mereeronke noo daafira Magano'ya hasiisaankere baala oottonke daafira tenne alame aana calluwa aguroottonkekki daafira inteemmore angeemmore uddi'neemmore foolleemmo foole baala oottonke ate ikkootto daafira tini heeshsho sa'uro albira mootichi mootichu Yesuusi Kiristoosi ni hegere heeshsho qixxeessoottonke daafira galatote Maganinkera ikko. Tenne uulla aana cubbaataame uulla aana calluwanke aguroottonke, ati ninke ledo nootto daafira eanke fulanke ate anga noo ikkitino daafira xammummoro hursattonke daafira daafurreemmote jawaachishattonke daafira umbummoro kayisattonke daafira galatote Maganinkera ikko. Tenne saate atera sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni ameen. Maganu maassaminoha ikko. Paaster Mootichu batise maassirohe. Baxantino roduuwa techora qummeessinke haraminohu umi Pheexiroosi lamenna honsete aninniiti. Konne addi addi afiinni Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke sunfeemmo yannara iillineemmo. Xa konne bayicho ledo la'neemmo yanna ikkitawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are so glad that we are meeting once again to study the Bible together in this quarterly study entitled The Promise, God's Everlasting Covenant. Today we will be doing lesson 6, and my name is Atikelt Isaias. We will be doing the study with Pastor Beyene Barasa. The study continues in Sidama language, but in English, Amharic, and many other languages of the world, it is available online and in many media outlets. We would like to encourage our brothers and sisters to join us in whichever language you speak. Today's memory text is taken from 1 Peter chapter 2 verse 9. It reads like this: But ye are a chosen generation, a royal priesthood, an holy nation, a peculiar people, that ye should shew forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Brothers and sisters, God bless you. Have a blessed time. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ዛሬ በዚህ የ3 ወር ጥናት የእግዚአብሔር ዘላለማዊ ኪዳን፣ እግዚአብሔር የገባው ቃልና ይሄ ዘላለማዊ ኪዳንን በምናጠናበት ስድስተኛ ትምህርት ላይ እንገኛለን። የዛሬው ርዕስ የሚለው የአብርሃም ዘር የሚል ይሆናል። የመታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከአንደኛ ጴጥሮስ 2:9 ነው። የጌታ ቃል እንዲህ ይላል፣ እናንተ ግን ከጨለማ ወደሚደነቅ ብርሃኑ የጠራችሁን የእርሱን በጎነት እንድትነግሩ የተመረጠ ትውልድ፣ የንጉሥ ካህናት፣ ቅዱስ ሕዝብ፣ ለርስቱ የተለየ ወገን ናችሁ ይላል። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህንን ጥናት ከኢትዮ አጋፔ የምንቀጥለው በሲዳምኛ ቋንቋ ይሆናል። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ እንዲሁም እንግሊዝኛና ሌሎችም በርካታ ቋንቋዎች ተመሳሳይ ጥናቶች አሉ። አንዳንዱን የሚገኙባቸውን ቦታዎች ጠቆም አድርገናል። መግቢያና መጨረሻ ላይ በዚህ ጥናት በ slide ወይም ጽሁፍ። ነገር ግን በበርካታ አማራጮች ማግኘት የምትችሉ እንደሆነ ልንጠቁማችሁ እንወዳለን። ሲዳምኛ የምትችሉ ከሆነ እስከ መጨረሻው ከኛ ጋር ዝለቁ። ጌታ አብዝቶ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, qummeessanke la'neemmo yannara elinoommo Sidaamu afiinni yinummonte gede umi Pheexiroosi 2:9 aana Maganu qaali togo yawo. Ki'ne kayinni tunsichuyi maala'linanni caabbichisi widira woshsheyo'neha isi danchumma kultinanni gede doorantinoyi ilama, mootete qeesoota, xalala daga, iqqisira baxxiteyo gareeti yaa baxxitinoyi gareeti yaa. Baxantinoyi roduuwa, techo xiinxallonke xa'monna dawarote sunfeemmoha ikkawo. Paaster Mootichu batise maassirohe. Techo addi addi hedooti kayisattonkehu Maganu qaale xiinxallitanna Maganu rosiisiheri ka'e yaate. Xiinxallonke borro aana ontewa beehanteyote tini xiinxallo. Sambatu suffe hudete barra above all people ወይም daga baalate aleenni yaannohu noona hanni mayyaatero, ሰኞ ነው land deal ወይም baattote daafira assinoyi hasaawa, assinoyi muro ወይም qaale e'noyiricho, deal assinoyiricho yaanno, hakkoyeno kayisattonke. ማክሰኞ Israel and covenant፣ እስራኤልና gondooro yaannohu birxicho afidhiyo, hakkoyeno mayyaatero kayisattonke. Hattono roobe the remnant ወይም gatato yaannohanna gumuloteno hamuse spiritual Israel፣ ayyaanaame Israeeli yaannoha xiinxallonke aana kayisattonke yaate. Mootichu ledokki ikko, maassami. Techonke xiinxallo leekkite gondooru daafiraati hasaambayi hee'noommohu. Techonke xiinxallo leekkite wole daga baalate aleenni yitaate umiti wole daga baalate, above all people, wole daga baalate aleenni Israeelete ooso daafiraati. Maganu Israeelete Israeelawoota mayira baxiro coyi'ra'yara albaanni balaxe mayira doorinsaro, Israeelena Maganu doorinsa gede ikkite heedhunso diheedhu, gedensaanni ma ikkitu, ma kalaqami, konne baala coyi'ra'yara albaanni shiima lawishshiishsha coyi'rate hasiiseemmo. Israeelete ooso dhagge ledo mitteenni hara. Mittu qachi giddo mitte Mitticho suuqe no, geexaageexe koye maccate goowa wodhinanni worqe, angannita lekkate worquwa hirranni suuqe noona, hatte suuqe aana gotti assine suntoonniti saate mannu baalu, katamu manni baalu la'aate. Ooso tamaare adhawote hatte saate la'ao. Looso haraahu mannu hakko qachi manni hatte saate la'a. Uminsa saate miteekkite dancha gede loosa hoogguha ikkiro hatte saatenni biddi assidhanno. Mitto barra hatti saate 3 saatera 15 daqiiqa hee'reenna uurritino hatte saate. Uurritinota affukkinni xa afikki mannu hatte saate la'aa wote 3 saatera 15 gateho yanna ganaati yaanno mitu. Ooso yanna ganaati yitayi timirtete minira keeshshite hakko barra. Looso hadhaari loosaasineno yanna ganaati yitayi mannu baalu deaminota la'ne. Hakkiichinni ronseemmohu maati? Israeelete ooso Maganu wori wote hatte saate gedeeti asse worino. Israeelete ooso dhagge ledo hatte saate dhagge looge hadhanno. Hatte saate gede mannu mereero wori. Hatti saate mittu qachi giddo gottite sutantino. Mannu baalu hatte saate horonsi'ranno gedeeti. Hizqeeli maxaafa fooliishsho onte kiiro ontete aana tini Yerusaalamete yaa. Tini Yerusaalamete dagate mereero woroommose. Gobba baala qooxeessisera noo yaa. Dagate mereero no, gobba baala qooxeessisera no yaa. Maganu Israeele sase jajjabba gobba mereero, Afriku mereero, Awuroppu mereero, Eesiyu mereero worinohu korkaatu no, mulla diworino. Hatte saate gede Afrikaho, Awuroppaho, Eesiyaho hee'ranno manni ise lawishshu gede asse horonsi'rara. Hakko mannira calla ikkikki qooxeessisera heedhanno daga baalate caabbicho ikkitanno gede halaalaanchu Magani daafira coyidhanno gedeeti. Maganu doorisi wote, Israeelete manna doori wote hedosi tenne. Xa techonke xiinxallo aana la'neemmo maati? Maganu Israeeli mayira doori? Israeelena gedensaanni doorantu gedensaanni Maganoho maahoyye yitu, hajajantu, soda hajajantu. Hajajama hooggino daafira Israeelete ooso makkitu? Konne la'neemmo yaate. Zedaagimi maxaafa fooliishsho 2 kiiro 8 aana Maganu Israeelete oosora coyi'ranni togo yaa, ati daga baala teeti ati yaanno, ati Maganu annikkira xalala dagaati. Tenne uulla aana heedhanno daga baalate roore ati Maganu isira umisira daga ikkattosira doorinohe dagaati. Hiitto kaayyooti? Maganu umisira doorino dagaati Israeelete ooso. Maganu Israeeloota tenne uulla aana baxxitinore isi wokkiiloota, wokkiilete yaanno qaale Sidaaminyu coyi'roommoro dancha, Sidaaminya coyi'reemmo daafira Sidaaminya coyi'ra baxeemmo. Qarramummoro ikkina isi wokkiiloota, isi daafira coyidhanno ikkitara doorino. Kuni huluullo afi'nokki halaaleeti. Israeelootu addi ikkitino Maganu woxeeti. Maganu Israeeloota woxe'yaati yaanno. Woxe'yaati. Maganu woxeeti. Maganu Israeelete ooso addi asse doori korkaati maati yiniha ikkiro, konneeti yine kullanniri dino. Maganu baxille agurranni. Maganu elto agurranni. Kunni daafira assinanniri dino woliri. Israeelootu wole daga ni aliidire dikkitino. Budinsa wole daga bude roorinoha dikkino. Kiironsa shiima manna. Shiima manna. Mayira doorinsa? Mayira doori? Kiiro shiima. Amanyootinsano wolu manninni woyyinoha dikkino. Mayira doorinsa? Maganu baxille ikkino daafiraati. Taaga Abiraami ledo eo qaali noo daafiraati. Hizqeeli giddo togo yaa Israeele doorantu gara kulanno. Hizqeeli tonaalee kiiro settete aana mayyaanno? Mulekkiinni saummo wote mulekkiinni saummo wote laummohe wote yannakki baxillunni uddano'ya aanakki tuge mullimmakki diwummo, ate ledo xaarote gondooro eummo yaa. Mittu aju beetti meyata seemo beetto baxawo gedeeti la labbaahunna meyati baxama. Maganu lai wote baxino Israeeli mayira baxiro dikula. Laise wote banxayitano dikkitino. Mullimmakki diwummo yaa. Mullimma cubbu malaate. Cubbaataamete. Mullimmakki uddano'ya fushshe uddano'ya aanakki tuge diwummohe. Hakkuyi gedensaanni ate ledo addi gondooro ate ledo eummo yaa. Israeele mayira doorantu? Shiima gobba ikkite heedhe, shiima daga ikkite heedhe mayira doorantu? Addire ikkinore afidhina dikkino. Amanyootinsa manni woyyinore ikkina dikkino. Laummote mullichote. Mullimmase diwinohu iso. Uddisiiseesihu isooti. Mayira doorro kulayi? Nugussa ikkitaraati. Mitu mitu bushu nugusi manna shetisawo qarrisawo hattoo nugussa ikkikkinni dancha nugussa ikkitara mannaho keere abbitara uyitara wole dagara wonaayuummo saate gede lawishshiishsha ikkitara mannu insa lae ani insa gedeeha ikkeemmo yaara ma insa gedeehalla ikko ani yaara yitaraati wole daga. Insa Magano anino harunsireemmota geeshsha Magano leellishshara. Kaahinaate woy qeesoota ikkitara. Qeesoota ikkite manna Maganu ledo araarsitaraati. Qeesootu loosi, kaahinaatete loosi mannanna Maganu araarsate, mannunna Maganu mereero uurrate. Mannunna Maganu mereero uurrite manna wole daga Magano affinokki daga Magano affa gede assitaraati. Dooriyonsa. Kaahinaate ikkitara. Kaahinaatete loosi mannanna Magano araarsate wolna Magano galatu kakkalo shiqishshara. Tenne alame daafira Magano huuccitaraati. Magano alamete misili ikkawote Maganunniwa huuccitara. Huuccatto assitara. Konniraati doorantino. Doorantuna doorantuna Maganu doorinsa gede ikkituyya yinanni gedensaasa Maganu hedo wo'mitunsa giddo yinanni wote diwo'mitino lowo geeshsha. Maganu kayinsara asseemmo'ne tenne eemmo'ne yinore assinokkiri dino. Umi xaa balanxe la'neemmoti baatto ragidhinanni yinonsata la'ne. Baatto ragidhino. Baatto ragirate daafira eeo qaale la'ne. Kalaqamu maxaafa sajjiina onte kiiro tonaa lamete aana Abirahaaminna Yisaaqira oommo baatto atera eemmo. Abiraamiranna Yisaaqira oommo baatto atera eemmo. Ate gedensaanni garekkira sirchikkira eemmo. Maganu togo yinohu Yaaqoobira. Maganu baatto eemmo yee eino xaaro umiti Abiraami ledo. Tenne baatto atera eemmo. Umiti Abiraami ledo. Layikkiti Abiraami beetti Yisaaqi ledo. Hatte xaaro xaano Yisaaqi beetti Yaaqoobi ledo haaroonsanna la'neemmo xa koye nabbambummo gede. Hatti xaaro annu beettoho sayisa, beettu beettisira sayisaranna hattoonni keeshshitino Israeelete ooso giddo lowo geeshsha. Yooseefi Gibitsete baattora hee're reyatera hiwote roduuwansa roduuwasi woshshe togo yii. Kalaqamu maxaafa fooliishsho ontawo kiiro lemoo la'neemmo wote Yooseefino roduuwisira togo yii yaanno. Ani reemmo. Maganu ki'ne towatanno'ne. Tenne gobbanni fushshanno'ne. Abiraamira, Yisaaqiranna Yaaqoobira xaaro eino baatto iillishanno'ne. Baalunkunni ammanteeti reyitino. Maganu qaali soorramannokkite. Abiraamino dilaino hatte baatto, Yisaaqino beettu annu beetto sayisiranni. Gedensaanni Maganu Abiraamira, Yisaaqiranna Yaaqoobira ei xaaro baatto ragidhinanni yiiti wo'mituhu Musenna Iyyaasu yannara. Maganu Israeelete ooso Gibitsete borojjimmanni fushshe shoolu xibbinna sajjuu diri gedensaanni Gibitsete gobbayi borojjimmate fushshe taaga Abiraami ledo eita, gedensaanni beettisi Yisaaqi ledo galagale ita, gedensaannino Yaaqoobi ledo galagale ei xaaro Maganu wonshinota qaalesi wonshinota la'neemmo yaate. Maganu Abiraamira sirchikki hattenne baatto ragi'rawo yii wote daanno diro woy ko'o diro dino. Hakka wote Abiraami sircho dafe. Shoolu xibbi diri gedensaanni yee diro nafa togo asse xawiseeti kuleyosi. Shoolu xibbi gedensaanni Kalaqamu maxaafa tonaa onte kiiro tonaa sase xaano kiiro tonaa leela hakkuyi gedensaanniiti yee kulino. Borojjimmate fultunkunni shoolu xibbinna sajjuu diro shoole xibbenna sajjoo diro borojjimmate keeshshitu gedensaanniiti Israeelete ooso Maganu Musenna Iyyaasu massagannansa hattee baatto ragidhanno gede assinohu yaate. Maganu gondoora ei wote baatto ragidhinanni yiinsa woyte hakko gondoori ajajamate ledo mitteenni amadaminoho. Maahoyye yaate. Maganoho maahoyye yite ajajanturo Maganu yaannota macciishshiturooti. Zedaagimi maxaafa lemiina sette kiiro mitte maahoyye yiniha ikkiro atootu noota kulanno. Kiiro tonaa ontete kayinni gimbiya macciishsha gimbiha ikkiro rumama noota kulanno. Mayyaanno togo ikkanno ya lemina settenna mittete ya togo ikkanno makkaawo Maganu huuro macciishshittoro techo assi yee kuloommohere assittoro agarittoro Maganu dagate mereero gotti gotti assanno. Togo assittoro, togo assittoro, togo assittoro. Kondishinaalete yaate. Assa hoogittoro, assa hoogittoro diisooti gondooro hiqqinohuna ateeti. Diisooti ammanama hooginohuna ajajama hoogittoro ateeti yaate. Dimaassireemmohe yiitto Magano ajajamitto maahoyye yiittorooti maassireemmo yoo yoommota huuro'ya macciishshite ishshi yiittoro. Lemiina settikki fooliishsho Zedaagimi tonaa ontete kayinnilla Maganu huuro macciishsha giwittoro techo kuloommoheha bude'ya huuro'ya agadha giwittoro tini rumama iillitanno yee hatte rumama hiittoota ikkitaaro Xawise kulanno seedu yaate. Zadaagimi maxaafi lemiina ontikki fooliishsho lamere amaddino, lamere coyidhino. Maganoho maahoyye yiniro maassama noote. Maganu yita gimbiro kayi rumama noote. Xawisse kultanno yaate. Israeele oosora baatto ragidhinanni yee uyinsa hexxo wona yuummo'ne gede ajajamate ledo mitteenni amadantinote. Ajajama hoogguro baatto hatti eate dandiitanno ikkitena e'uro nafa gala agurte fultaate. E'uro nafa fultinota la'neemmo. E'u gedensaanni shiima yannaati hakko keeshshitino. Cubbu busha. Cubbu busha. Maganu qaali mayyaanno? Sodhinoonte. Attisatu. Sodhinoonte. Magano dihaariimmanni. Mannu wixi'noha mixxanno. Sodhinoonte Magano dihaariimmanni. Mannu wixi'noha mixxanno. Cubbu busha. Haraanno waa gadawe worre uurrisa hoongiro sammi harayi galao harayi hosa. Cubbuno gadawe worre uurrisa hoongi akkiro lexxayi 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 hara. Angate noo saate girgiddaho worroonni saate no sammi yite togo ikkitayi doyitayi tossa uurrisa hoongi. Kaansoonni haqqino guma laala, murama hoogiro guma laala, guma laala, guma laala. Cubbuno guma laala. Gadawe wora hoongiha ikkiro, uurrisa hoongiha ikkiro gumu laalaahuno cubbuno. Cubbu gumi maati yaanno Maganu qaali? Reyote. Cubbu gumi reyote. Diteyo tini reyo xa mannu reyannoti maaluyi baxxinanni reyo cubbu korkaati dagginote likkete. Kayinni wo'muyi wo'ma cubbu waaga dikkitino. Gedensaanni layikki reyooti. Goofimarchoho Maganu yoo aannote goofimarchoho layikki reyo. Cubbu waagi hatteeti. Xa ninke Israeelete ooso gede haaro hexxote gobba Kanaani ha'nanni hee'noommo, doogote aana hee'noommo. Maganu ninke ledo eohu gondooru, ninkeno Maganu ledo cuuammummote hee'noommo gondooru. Maganu iillishaanke. Isi widoonni taaga Israeelete oosora ei qaale soorrini disoorri. Iillishaanke. Doogote aana Maganu yaannoricho maahoyye Maganu yaate hasiisanno. Isi aliidiho. Hajajamate hasiisanno. Likkete hattee haaro gobba e'nummo gedensaanni Israeelete ooso gede difulleemmona tini tenne alameeti Israeelete ooso ragidhinoti Kanaani koye heedhaata ikkitino daafira galagaltinonke. Mitteege Maganu aannonke mangiste e'nummo gedensaanni shorrama dinona hakki difulleemmona badooshshu sootina hakka geeshsha kayinni doogote aana Magano ishshi maahoyye yinammora hasiisanke yaate. Lende hasaambo Israeeletenna gondoorisi daafira, Maganu gondoori daafira. Ermiyaasi maxaafa fooliishsho 15 kiiro 8 aana togo yaa insa kayinni busha busha wodanansa bushu wodaninsa kulansa doogo hadhu yaa wodaninsa yaannota macciishshitu ikkinnina ani dimacciishshitinoe macca'ya maccansa anewa diqoltino kunni daafira hajajoommonsare assitinokki daafira kunni gondoori giddo noo rumama baala konni gondoori giddo noore baala abbeemmonsa. Gondooru hajajammiro maasso noota Hajajama hoongiro rumama noota. Xa Maganu mayyaanno koye dajajante. Ani yoommota agurte wodaninsa yinota. Wodaninke ikkinote danchare diyaa. Cubbunni baeo wodana, xureo wodana, xureo wodani giddo danchu difula. Qaraaraa wodana. Qaraaraawu haqqichinni coommaa guma di qaraaraawu haqqichi coommaa guma dilaala. Wodaninke bushaho. Maganu busha ikkinoha wodaninsa ikkinnina ane maahoyye ditinoe. Maccansano anewa diqoltino. Kunnira asseemmo yee kuleennansa assitukki agurtino. Konne gondooro asse yeenna xa e'na qaale e'nanni woyte konne assitino tenne afidhinanni hajajantinanni e'inanni. Konne galagale abbeemmo mamaati. Konne qaale seekkine macciishshate hasiissanno. Gondooru giddo lamuri no yaate. Gondooru ikkiwote dancha calla ikkiwotaati danchaho yineeti hendeemmo likkete dancha. Hajajama hoongiro kayinni ninke widoonni hiiqqamiha ikkiro hakku Maganunna ninke mereero noo xaaro ninke widoonni hiiqqantuha ikkiro Magano Magano aana ku'leemmo ninke ninke hunnoommo yaate ninkeeti hiiqqinoommori yaate. Baxummota assayi Maganu eessaella yaate dandiino. Baxummo doogo hareemmo ani baxummo doogo harummorono goofimarchoho Maganu ane ledo e'no gondoori noo daafira eemmo Maganu mangiste yaate didandiino. Maahoyye ajajammirooti. Gondoorisi Maganu ninke ledo eo xaaro wo'mitanno. Nohi baate wayinni gatisafi maala'linayite xaggete. Lowo geya xaggete. Nohi baate wayinni gatate Maganoho maahoyye yaate hasiisanno. Maahoyye yeeti yino daafiraati gatinohu. Tenne alame wayinni hunate hedoommona atenna minikki manna kayinni gatiseemmo. Ati markaawe loosi. Hiissite loosattoro kuleemmo togo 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 assite loosi. Nohi ani anaaxicha diiwe ikkoommo ani togooha dikko markaawe kunni albaanni loose diiwe egennoommo di kunni albaanni isi waa afe degenno ba''ate waa agurranna wole shiima xeena afe degenno lolaho afe degenno ba''ate waa ilaanno wote Maganu yiinota ammanino markawe loosi wote ani loose degennoommo didandeemmo dino loosi yiinosihu Maganu hajajinosihu isi wolqanna egenno aannosita afino daafira sammi Gedensaanni koye saada e'aatte loose diyo markawe e'a gede kalaqama baala woshshanno ani hattoore asse diiwe egennoommo. Ani gaxa gallase ledo looseemmo dikko dino baalare Maganu aannosi daafira egenno aannosi daafira ishshi ishshi ati yoottota maahoy ati yoottota maahoy markawe loosa jammari dagareno qorophitaa gede kulino qorowo kulayi markawe yaanni tini alame ba'aate yaanni Maganita maahoy yinota maahoy yino daafiraati gatiyyooti. Maganoho maahoyye yaa gatate ledo mitteenni amadantinote yaa maahoyye ammananna hajajama lamenti mitteenni hadhaate yaate. Israeelootu Israeeltu hagge la'neemmo wote mito mitoote hajajantawo ishshita mito mitoote gibbawo Maganoho maahoyye yaa gibbawote Maganu hanqi aanansa dirraa Maganoho maahoyye yitaakki wote wole daga dagge qasse noowi kayissansa yaate. Martewo heedhe wi'lite Magano'ya maarinke gatona yiinke tawote Maganu galagale qola. Hatto ikkita kawanna ka'a higganniiti. dironsa sayissino. Hattee eesseemmo'ne yii gobba e'u gedensaannino hagiidhite dese'ete dofolte cubbu ka'no. Cubbu busha. Dese'ene hagiidhine ofollinannikki gede hagiirrenke aani haari hoolaaricho. Israeelete ooso hagiirrensa kunio cubbu. Israeelete ooso wo'muyi wo'ma hagiidhite hattee uyinonsa baattora ofoltino diru shiima. Daawitinna Daawiti beetti Salamooni yannara agurranna wole mito wote ka'ay shorrineenna hadhay agurte hadhay daggay hattoonniti heedhinohu yaate. Maganu Israeele mayyaanno gashshaannase gashshinose agurte wolu manchi ledo soorritino mancho ledo taashshanna la'neemmo. Hattee ledo lawisiise coyi'ranna la'neemmo. Ermiyaasi 6 kiiro 1 xaano kiiro 6 la'e. Ati yaa Israeele lowo jaallakki ledo soorrootta yaa. Ati wole lowo jaalla ledo soorrootta. Mitto Magano agurte ati ayyaana soorro lamete affinoyi mitte maaluyite mitte ayyaanaame soorro. Magano agurte ati woleho assi'rootta. Olu ledo soorrootta yaa. Maganu ledo Maganu ledo e'nanni gondoori lowo geeshsha kaajjado. Kaajjado. Lame daddalaano mereero e'nanni gondoori gede hadikko hakku nafa kaajjado geda mamano ikko xaaro e'noonni qaale eqqate dasiisaana kayinni Maganu ledo e'nanni gondoori lame daddalaano mereero e'nanni gondoori gede dikko kaajjado lowo geeshsha. Shiima geeshsha shiqinohu hiittooho galtenna labbaahunna meyaati adhamaa wote eao qaale. Hakku qaali kaajjado shiima geeshsha. Kaajjado ikkollana Maganu ledo e'noonni qaali geeshshi kaajjado dikkiyo. Isi ledo e'noonni qaali likkete alee kaajjado. Diigamate dasiisa. Maganu didiigawo qaaleetina meessano diigate dasiisa. Israeelete ooso dajajantino Magano. Hatto yuummohu gedensaanni ajajamalla hooggona baalahoyya hajajama hoogguri yineemmote gatatu no gam gatatu remnant baalu dubbi ubbollana baalu dubbi higge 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 Maganu wiinni faffiyo Israeelete higge higge busha assitino marro marro higge Maganuno hanqiyonsa dimitte hige dilame hige disase higena duucha higge sodhiyo duucha higeno Maganuwiinni maaro afidhiyo duucha higeno Maganu hanqiyosi ikkollana ikkiwote Maganu shiima gatato gede egenno baalu dubba ubbawote uwikki gatahu shiimu no. Mito mitote hoowe wo'miteyo saada giddo baala xiwante gooffanna mitte lame gattawote. Mittoreno ikkitukki gattawo mitticho saa gattaate woy lame gattawo. Israeelete oosono hattooti. Mito mitote baalu ubbawote ubbukki gattaari shiima. Ikkiyote Maganu mannaho gede egenni. Isayaasi 4 3 la. Mikiyaasi 4 4 2 la. Sofooniyaasi la. Sofooniyaasi 3 14 la. Na Maganu shiima manna 12 13 Sofooniyaasi la'iniha ikkiro mereeronsa shaqqadda joogga daga gatiseemmo yaa. Maganu su'minni ammantanno Israeelete mereero gatatu Israeelete ooso giddo gatatu cubbo diloossanno yaa. Oosono yaate. Hakkuri biddi asse galagale kayisa. Galagale loososi galagale hanafa. Noo yannara mannu baalu uyote Maganu manna kalaqasira gaabbiyote mayra kalaqummo konne mannanni konne kalaqoommo manna gudisaneemmo yote Nohi afi'rino. Nohi no. Mittichu Nohi baalu dubbiyo yaate. Israeelete ooso gudisante Bieelira sagaddote Bieelira kumbullite guluphitote Israeele umise dagase gudisante nugusiseno isi worooni worino daga baala Bieelira sagaddote Eeliyaasi Maganu manchi hatto afira Maganu ikkinote. Gedensaanni Eeliyaasi andicho andicho'yaati yote dee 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 ati calla dikkooto wolu lamalu kumino. Lamalu kumino hige xawu difulino hakku. Anino Maganoho horonsi'reemmoho Bieeli dikkoome xawolla fulawo gona xawo fulinohu mittoho. Xawo fulinokkihu mannu ille affinokkihu kayi wo'mino lamalu kumino Maganu afino. Baabiloone qafadante hadhinori Israeelete ooso gudisante Nugusu Nabukadanatsoori usurino misilera kumbullitu wote sasu gattino, hossitino. Daanieelino no shoolkihu hakko barra lakko dino. Maganu hatto manna hooge diegenno. Hakko shiiminni kae Maganu asseemmo yinore assawo yaate. Manqisete giddo shiima daraarcho hooge diegenno. Daraaro manqisete giddo gobba baalate manqise fulteenna daraaro hatte manqise giddo yaate. Bushu manni giddo, soorraasinchu manni giddo, mooraanchu giddo ikkiyote Maganu manna afi. Ate honono la'nanni wote bushare calla macciishshino. Macca bushare calla macciishshita sakkiyote. Mito mitote lowo geeshsha masisa macciishshinanirichi ikkollana Maganoho mannu noosi diyoonakki doogaho yaate. Hakkoye manna Maganu hakkoye manna horoonsire galagale jammara yaate. Insanni insa horoonsire Maganu ayirrinyesi leellishawo. Hakko manni aana shiimu manni mito mitote mannu ille dila'ana Maganu ille la'a hakko manni mama no. Yohaannisi Wongeela tonne lemiina lamalanna tonaa lemiina settete aana gereewi'ya huuro'ya macciishshanno. Gereewi'ya huuro'ya macciishshanno. Anino afoommonsa. Ani afoommonsa. Gereewu noosi. Maganoho. Maganoho gereewu no. Maganunnita huuro macciishshanno. Afoommonsanni mama noo. Hegere heeshsho eemmonsa. Anga'ya ayino difushshansa. Na Israeelete ooso Maganoho dajajantino, ubbino, affeemmore yinore Maganu nafa wonshiha ikkiro insa kayi Maganoho ammanantinore dikkitino. Ikkollana xa goofimarcho la'nummo hedo baalu dubbino gattinori no yaate. Goofimarchoho xa timirtenke tiyo xaphi assate assinammoraatina yannanke adhiyona ayyaanaame Israeeleeti. Israeelete ooso ubburono wole ayyaanaame Israeele. Ayeti ayyaanaame Israeele ninkeeti, aneetinna ki'neeti Kiristoosi ammannoommoreeti. Israeelete ooso higge higge ubburo nafa Maganu haaro Israeele isi ammantinore kayisi. Galaatiyu maxaafa Tenne hedo aana lowore geya dasaambeemmona Galaatiyu maxaafa sase lemiina lewunni lemiina honsu geya nooha la'neemmote ammanate widoonni baalunku Kiristoosi Yesuusinni Maganu oosootina. Kiristoosi Kiristoosi ledo mitto ikkitinara woshshan cuuantinoonniri baalu Kiristoosi uddidhinoonni. Ayihudaawichu woy Girikete manchi dino. Borojjichu wolawichu manchi dino. Labbaahu meyaati dino. Baalunkunni Kiristoosinni ki'ne mittoho. Ki'ne Kiristoosire ikkitinoro Abiraami sirchooti, hexxosi gede qaali gede baalunkunni ragidhinannireeti yaa lowo geeshsha hagiirsiisaho yaate. Kuni xa ayyaanaamu sirchi Abiraamihu ayyaanaamu sirchi ayidi ninkeeti ki'neeti. Maganu Abiraamira sirchokki batiseemmo, maalu sirchono batisisi, sirchisi gobba wo'mi, anino Abiraami sirchooti. Kiristoosi ammane su'misinni cuuami. Taaga Maganu Abiraamira uyi hexxo aneno la''aate yaa. Anino Maganu beetto. Maganu beettooti. Ayyaanunni Israeelawicho. Israeelete uyinoonni hexxo baala anino la''aate. Anino ragi'reemmo. Maganu beetto. Anino ragi'reemmoho yaa. Ki'neno hatto. Kiristoosi ammantinokkiri maalunni Abiraami sircho ikkitinori hakkuri halaalaancho Abiraami sircho diikkitino. Hakkuri diragidhanno. Taa gara Abiraamira Maganu Abiraami ledo ei hexxonsa dila'anno. Insa ubbino. Israeele ikko Girikaawe ikko wole daga dangoha ikko Kiristoosi ammannohu baalu Abiraami Kiristoosi widoonni Abiraami beettooti. Hakkaanni higeno Abiraamira uyinoonni hexxo baalatino la''ate ragi'rannoho yaatena techonke roso koye uurrinseemmo. Maganu baalanka maassi'ronke. Maganu maassameho paaster Loogiya Mootichu maassi'rohe. Baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke xiinxallonke konni garinni danchu dani gumulote widira iillitino yaate. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara Covenant at Sinai woyim Siina yinanni ilaali aana assinoyi gondooro woyim e'noyi qaale yaannoha ledoyi la'neemmoha ikkawo yaate. Techo xiinxallo gumulate ane ledo Magano galanto. Mootichankenna Annanke maassami. Ati Annanke ikkootto daafo, ati ayyaanaamimma heeshshonke Abiraami ooso ikkinammora iillishoottonke, irkisoottonke daafo maassami. Mootichankenna Annanke macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala maassi'rattora Paaster Beyyeneno aneno woloota tenne soqqansho giddo noo roduuwano baalanka maassi'rattora huucci'neemmohe. Mootichankenna Annanke daganke, gobbanke, baattonke annimmakki ati lai banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa Mootichu fajjoyi daggawo lamalawa xaandammo geya eltosi batidho'ne batidhonke maassamme. Mama.